Masapen in Reverend ho, Pastor ho hen lang, houbung upa ho jouse. Chuteng le khosung mite ho, eiho ECA Church a, aneo a pen alen pen chan gei, Pakai minin kei jong kakipah in, nabonchau chunga Pathen loupina kapen ahi. Tuni lha hin kathupi ding hile leiset thu gel dauvin, chunglam thu jeng bou gel un ti hi, tuni lha in ahoulimna nom pen u ahin. Tujan hin vangam hi iche vah diu ahitai. Nang nom le nom hih le chun, napengthah Jesu Christa huhhingpa nakisan a hile vangam hi nache vah ding ahitai. Ahile holou um kha le jing le tha nache thei hi, nahinkho sei thei hilou jeh. Vangam che ding ahitah jeh uva chu, vangam chunglam thu jeng bou gelna dinga hi, phat neipeh u ngai kasa tan. Hijeh in tuni lha ithupi diuva lut tauvin, Colossia bung 3 chang 2-na hi ana ve lhau hitin. Colossia bung 3 chang 2-na naphongdoh ute. Hin sim pai jeng inge. Colossia bung 3 chang 2-na. Leiset thu gel dauvin, chunglam thu jeng bou gel un. Pathen in athu hin simdoh nau, ichan cheh uva din phatthei bohpeh tauhen. Vannoi leiset hi tuhin gave leu chun na, achaina lang ahitai ti igeldoh diu kanom in ahi. Ajeh chu Israel gam ve leu chun, Israel hi, tujingkal Israel news kave na hile, Iran te hin nasatah a attack abol kit got u. Ahile Yemen muna, Lebanon a kon, chule Muslim country na kona hi aum ahi, Israel. Ahile hiche attack abol got ho hi ivet na hile, tulele hipon, kum tamtah pat a Israel hi suhmang le nati uve. Hijeh hin tulai tah le hin kataona hi, Pakai Israel te hi phatthei boh in tin katao. Nangman vengdoh in. Namite hijeh in nangman huhdoh in, hatsah in ti kataona hi. Ipi a katao ham tile kei jong phatthei kachang nom e. Genesis lang ivet na hile, Abraham koma Pathen in, nangma phatthei naboh te, phatthei kaboh ding ahi. Nangma nagaosap te chu kagaosap ding ahi ti Pathen ahi jeh chun, hijeh a hi, vannoiya Christian dihtah ho chun tua hi Israel dia tao. Israel dia tao ho ipi a tao ham, ipi a donation abol ho vannoiya na, Christian country hon donation bol Israel te kithopiu ham tile, nangma phatthei naboh te, phatthei kaboh ding. Nangma nagaosap te, gaosapna kapeh ding ti chu Pathen in tah chu asei. Hijeh chun Pathen kikhel lou Pathen ahi jeh in, tuni chan gei a hin hiche hi ache jing in. Hijeh chun tua jong hi gal hi nasatah a hung um in, third world hi lengdoh thei din aum tan. Tujan ahilou le jing tu hapta hi, Israel te jong na, lethuhna peh got jeh u hin nuclear power, nuclear semna mun chu attack ahin bol uva ahile vannoi hi nasatah a hung boi din aum tan. Thao jong hung hah kit ding, world economy jong nasatah down tan, eiho gal jeh jong hin nasatah in iboi tauvin, hiche gal jeh hin na nang le kei jong iboi tan, Pakai natong ho kisan jong kiboi gam tan, mipi jong hesoh in, hiche jouse vet na hile vannoi hi, hiche mun hi tipen ding aum tapon, leiset thu igel a hile lungkhamna ngen, hahsatna ngen ahitai. Chunglam thu jeng gel ho vang, mi vangpha ahiuvin, lungmong diu ahi ti kaseidoh nom in ahi. Tulai Pathen hou dan u sei. Pathen ihou dan u hi, abang khat in houin a imu dan hung loi u. Ahung lhun phat phat na le speaker pa kipan le ama kipan ngal ji. Ahivang kakipah e, a imu dan hung loi kipah e. Mun dang a na um sangin houin a imu chu phachom jo ding chu. Sam lang ivet na le Pakai, mun dang a nikho 1000 suhmang sanga, nangma kelkot nga pon chu aphajoi ti le na hung imu chu phachom in ti kati chu. Hijeh a Bethel ho toh kituh chet ding dan. Na, kipah um tah khat. Hijeh a chu vannoi leiset thu number 1 na chun kasei nom chu ahile, vannoi leiset thu ha gel ho hi akipah thei pouve ti kaseidoh nom. Tuni chan gei hin Pathen lhacha kapan hi kakisih poi. Ipi a kakisih lou ham tile, leng chungnung van le leiset sempa Pathen kin bol kahi jeh in, gentheina hahsatna kato vangin kakisih poi. Nom kasa, enjoy kahi e. Lhagao mang men deh deh a pon kha hi iti nom hitam ti hi keima chunga kahet jin Pathen kathangvah e. Nangho jong igel diu chu tekahna hahsatna na, tunin haosatna igel u chu o. Bethel ho chu haosatna di lele, sum lele nagel ni le kipah hi. Tunin sum lele igel phat uva hi ichateu ijat thi ta kham le thei a. Rehab center ijat ibol vang uva mi full full jing. Ahivang rehab center chu an supha dih poi. Ahinkho chu akikhel dih poi. Ipi a kikhel thei lou ham tile, rehab center chu kikhelna mun ahipoi. Min Jesu anei phat le bou kikhel ahi. Hallelujah. Jesu anei lou vang kikhel lou ding hi jeng ahi. Tulai hi Home Crusade ti ahung chi. Simol a Home Crusade kabol in ni li ahi. Friday nilhah chun kakichai. Anupa, anupa a family camp ahi. Ale tu jong hin amaban a bol kit ute tin family crusade hi asi, ahah lheh jengin kabol ngap chai ji pon ahivang min in dei a, in ngaichat phat le chi lou ji lou um ji pon. Kagel jin ahile tulai ja hi vannoi leiset thil a hi kibol behseh tan a, i lhagao hinkho hi, lhagao mitlhi jong um talou. Camp bol ho gasei ding chun, Reverend Thangtinlun ho, U Thangtinlun ho bang hi, Henglep langa na um a camp nabol lai chu geldoh le tua hi mitlhi nei te hi te. Pathen nasatah a nache, ana men e. Ale, camp crusade bol ho jouse ivet lai le, ilhi go gam ta chu. Ipi dia go ham ti ahile, mipi jong hi lhasam val ta. Pakai lhacha ho kisan jong hi, ivet na hile, vannoi technology akhantou dungjuiya hi. Bible kiboipi talouva, phone le la kingol gam ta. Nungah ho gol hon aboipi chu status akoi, status update. Abang khat chu a tha kisan dia update. Tua hi, ka kisil di tai ti kisan akoi o. Lungdon. Phone le hin, ilungthim u alamang gam ta, imo gam ta. Ikipana jouse vannoi leiset thu ingai uva kon hin akichai ta. Lhagao thu chunglanga Jesu Christan eilhatna, cross a thisan a hung chodoh pau Pathen chu kigel pha talou. Chijeh hin athi atamjo hi nang insunga kon ahi. Lamka sung jong hi i future diu kavet na hile, Lamka sunga jong hi in jouse a hi drug addict um ding ahung ta. Sopite ho, jan hi dung ham khat a chun kum 13 jong lhing nailou chapang khat hi ICU a lhung in ahi. Aha ni behseh. Brown sugar in joh tauvin, ale number 4 in hon tauvin, i khopi sung uva tun jong kihon e. Hiche haosatna ho chu, soma khat hoitah in peh uva ahile, i kipah uvin, ama lhagao mi ahi tiuvin, eithat ti ho chu ihi dan, ihepoi. Aha tutu pa chu abol thei dan in um tauve. Houbung sunga corruption nasatah in lut tan Satan in an vut in chu chun thu an sei le lau ve. Ahivang van gam a ho vang kipah poi ti kasei nom e. Pathen kipah hi. Sum theng lou jat chom chom a kivei kah u hin. Vannoi thu igel kah u hin, ichateu apot ngamang gam tan Satan in drug in akai jin, neh le khamna thei in akai mangin, jat chom chom a akai phat a hi iboi gam u ta chu. Hijeh a hi nute pate ho, tuni hin, tuni lha hi, camp ahipoi, hijongle, nilhah khat le le sermon hijongle, katepna nom chu. Hiche hi, fight ibol khom ding hin kanom in ahi. Idou khom ngai tai. Ajeh chu aboi mama jing tai. Tumasa chu mission department in, o mission department in ECA Evangelist Consultative Meeting khat ahin bol uvin Central Church a. Kache uve. Kagel in hile bol da chu hoitah khat ahi. Pathen thusei ho, itama kihetto ngai ham ti ahin sei uvin, kei amasapen a kajao na hin. Abang khat chun hi min abol bol bol tante, hitia hi um ding hita, kei vang chu fight bol ding ahi jeh chun, mi masa ho jong, adih chan a na thi ngam u hin, Martin Luther jong chun, Catholic adih poi, Bible ajui tapouve atia, thesis ajih a, cha ding cha khia a, na thipi ngam hinam tia doh vang, ka thipi ngam e ati chu. Eiho hin tulai hiche dodal deilou, mi le Pathen kikah, ama le Pathen kikah iti phat a vei boi gam u. Pathen misa din jang kei ngai ta. Shadrach, Meshach, Abednego ho jong chu, ahi hi tante mi amaho um, um a um hi ei jong ga kikun hen lang. Chibai kiboh hen lang, ju le ol in kisem pha tante ti pouvin. Pathen masanga chun mi jouse kona milim ahou lai tah u chun amaho ding jang kei u. Hallelujah. Ading jang kei nau chun Nebuchadnezzar ipi amu ham tile Pathen loupina, Pathen hi thilbol thei Pathen, meila kona mi huhdoh thei Pathen, tia hetan ahile, hiche Shadrach, Meshach, Abednego ho Pathen chu nunnom ahi. Ama tobanga mi huhdoh thei Pathen aumpoi ti ta. Hiche Pathen hou ho chu mi vangpha hi mi ti. Tuni lai hin iga kihil nom uvin ahi. Vannoi hi lungdonna lungkim ta. Hoitah in gel o, na insung jong hung lhung thei e. Pathen in cha geitah neipeh in. Chapa ni toh numei khat kanei. Kavet na hile, ajo khat le che leiset thu ho hi an ngaichat uva, hung boi kha diu vante kati jat na pen ahi. Ahivang tulai tah hi kati jat na penpen chu um jeh chun kaloinu hi kasei chu, leiset thu a nache lele a, sum nahol lele a, nachate nadon lou sangin in a um thimthim in lang, hoitah in nachate kidon tan ti vang kahin e. Hita kahi lai le, nupi tamtah in eidem u, kajah dan a. Idem nau kajah hi, mi naseina kajah. Achate lhadoh mo behseh na mi pha lou. Inaisai lou e. Abang khat nachate mo lha lha jeng, hoilai a um jo helou atam atam. Chate boipi mong mong lou jong um da pou. Hijeh a hi athi dih dih phat u le. Tulai brown sugar toh WY chang ne ho hi a sign and symptom themcha kahin seidoh nom in, nute pate ho nahet lou uva le nachate hi aneh lam nahet lou diu hi. Ju hi imacha kigel talou. Tulai ju ne ho chu alangkhat a phadan a igel u ta. Hung kitom uvin tin, hung nam uvin tin, iphoh le tangchet na chu. Rehab center a lhakhat ikoi a le pha jeng. Aneh lou pha pha jeng. Brown sugar ne, WY chang ne kiti chu kum khat nakoi jongle hung doh phat a bol thotho e. Brown sugar ne ho hi itobang nahet thei diam ti ahile, amaho hi alu asuh nom uve. Nacha chu alu hung suh a, bu aneh nom behseh lou va ahile, hichepa hi brown sugar ne tai tin hei jing. WY chang ne ho chu iti a symptom e na, a sign. Nahet thei na di chu, aneh pet lai tah nahet lou, nachapa chu, nachanu ham khat chu, jan a imu thei lou va um phat le, hiche WY chang ne tai tin nahet ngai. Hiche het lou va le iboi di jeh uva kasei chu tia. Tunin Bethel jong. La kachenna masat Haijang jong. Haijang jong hi tua hi kei ka address a um nalai. Kachen talou va, S Haijang address ka bank jong ima jouse chu Haijang min a um nalai. Haijang jong aboi ta. Bethel jong aboi ta. Mun tin hi pum va aboi ta sopte. Haosa nei ha gel behseh na va mi cha thi di gel talou. Leiset loupina hi ha gel behseh na va chunglam thu hi kigel talou. Hia Timothy thot khatna bung 6 chang 9 chang 10 chu vet na le sum ngailutna kona chu miho ama le ama kisugim jiuvin genthei hi suhtin chang tho jiuvin. Sum chu dei dei hi, ahivang ngailut lou ding kati e. Hijeh chun sum hi Pathen banchan ahi chu. Hijeh chun Jesu leiya alen laiyin sum soh le Pathen soh nahi thei kop thei lou diu ahi. Ahitan gel uva sum a power um dan dan chu. Sum jeh a mi kijoh ahi. Atahsa ahi talou. Gal um hih bon le iboi di dan dan chu Meitei gollhang hoi tah tah, colonel tah tah hung ho toh, Churachandpur a student ho. Hita kimuto uva sang sang ana lom ana hita, phone toh na kile u hi, kahe le. Agent jong eimi nupi ho hi. Kimuto sa tek chan neo. Khomu jan ba dunga. Ahile langa kona an pui uva hiche, keiho hi kachate hi chapang nalai uvin, a imut na diuva hi gari a kahung lhai doh uva, Rayburn College lang pepe khu jan pung 9 a kahung le lhai jiuva, kachate chu imu ji, kalhun phat le kadop lut ji lut na. Mi kamu ji. Ka inkote ho, tujan hin Bethel ECA Church member ho jouse katepna nom chu. Igel a ahile, phatlouna bol ho chu houin a kai ho mama ahi ti kasei nom e. Akivei ho jong chu houin a la sasa ho ahi kit chu. Jesu Christa hi lai hin hung tou hen lang hile, ama toh ana kitung ding hile, Bethel ho hi ahung lut ngam nadiu vem ti hi gel ta. Nathin in a, Revelation bung 21 ven a ahile, chule aboh himhim le thet um thilbol a, jou pen a lut lou hel ahi. Kelngoi nou hinna lekhabu sunga amin kisun ho bou lut ahi. Kova puma houin hung kai jong um in. Singgam po hin ni a nomtah a um jong i um uvin, i gamsung hi kavet na ahile, Pathen jahbolna um tapoi. Iti phattheina chan ding ti, hoitah in nagel ding kanom e. Chunglam thu gel hon, vannoi thusoh ho hi alungkhampi pouve ti kaseidoh nom in ahi. Chunglam thil thu gel ho hin leiset na boina ho hi boina nagel poi. Pathen thangvah in amen. Tunia jong veta leiset a boi a boi jeng ahivang kei kaboi lou. Itiham tile van Jerusalem, van thah le lei thah chu kei dinga Pakaiyin eilhatdoh phat na chu kei chan ding phat na kalungmong ta chu. Bible guilhunna joh in kahe in, tulai thil jat chom chom aum in, rapture imasang uva um in, Jesu Christa hung vah ding tai, ahung ding pa hi, ahivangin tulai hi ola a, themcha khat na, teaching problem ti ding ham i gam uva hi, themgao lhem hung um ding aum tai. Bible teaching toh kikel hung um ding ahi. I gamsung kavet na hile, Bible, outside the Bible. Bible in asei lou, in jui diuvin aum tan, mi jat a kan jui diuvin aum tan. Hiche hi themgao lhem tamtah hung um ding. Themgao lhem chu ahi, 666 hin hom ding jong chu. Hoitah in gel uvo, Revelation hoitah in ve ana mu ding. Thil ahin bol thei ding ahi, hoitah in gah gel ta. Jerusalem temple hung kisan tin. Ale, ama hin vannoi leiset pumpi a mi jouse convince abol ding ahi, athu jo ding. Athu jo ding ahin, ama chun vannoi hi akitosah ding, chuphat le chun Antichrist vaihopsahna hung um ding. Hiche chun ama hin 666 hung kihom ding. Mi pengthah ho vang, hiche chu atoh talou ding ahi, mi pengthah lou ho vang atoh ding ahi. Tulai hin leiset aboi e ti ho hi, nalungdong maithei hi. Sopite hoitah in gel o. Eiho Kuki le Meitei iboi u hi thuchom hita, tin, thuchom in koi ta. Gal hi muntin a um tai ti nagel ngai kasan e. Pakai hung ding anai phat na hi. Na, Jesu hung ding anai phat na hi, thil jouse hi Bible a asei ho hi, gal le tol um ding ahi, kel le chah um ding ahi, ling kihot ding ahi, ahivang achaina hilou lai ding ahi, ti chu. Lungkham hih in ati chu. Christian te dinga asei. Pathen thangvah in amen. Hijeh chun chunglam thu gel hon vannoi thusoh ho hi alungkhampi pouve. Ajeh chu Bible a asei hi soh ding mong ahi jeh a chu nahet chet na nakipah ding chu. Lhatdam nikho anai tai tina chu la. Rapture ni le Bethel a in neocha cha nei a, pata nei a nakisonpi ho chu imacha talou ding. Leiset ni tini jong le chu pata chu rapture alhung e, mitheng lahdoh ahitai. Mitheng ho akilato tai kiti jang le chun, na pata, Haijang a pat na pata hi abon in nakipe jong le ima ding ti tapon nate sopite ho. Nalungmong talou ding chu, kiholmo tou, na vannoi a boina kipan ding. Hiche ni le chun, mihao tahtah ho jong hung boi pen uvin tin. Chate anu apa holmo dimset in tin. Apengthah lou. Ajinun ajipa holmon tin. Ajeh chu ivou kikhel ding ta chu, athi lou lai ho. Van vou a kikhel diu hi, Pathen thangvah in. Tunin hiche hi chu igel diu hi. Chunglam thu nagel poupou va ahile, thil jouse pha ding ahi. Nalungmong tauve. Nakipah ding chu la. Nakipah phat le, mihem hi akipah le phet thei chang chu. Kei jong hi phet thei kachan thou chu Pathen jal a. Pathen in damna eipen, tuni chan gei koima ka-otcha poi, ipi a ka-otchat lou ham tile, Jesu kanei a ding seh ni kati. Athisan a eichodoh pa kin bol kahi jeh in, kathi jongle kei din thise um tapoi kati. Gari kalhai pen a mun khat a kalen lhah jongle, kathi jongle, loupi tah a Paradise kalhun thouthou. Hallelujah. Kakihet cheh chu la chi jeh a. Leiset hin seisetna demsetna vang ichan ding. Matthew bung 5 chang 11 na pen a 12 chan chu ivet na ahile, nangho keima jal a houset le seiset demsetna genthei nathoh diu, min nahot diu ahi Jesu. Ama tah in asei. Ahivangin lungdong hih un, kipah un, hapan kipah un. Ajeh chu min naseiset u, nademset uva, ahilou lou thu gilou a, thu jou a naheu jongle, kipah un, vana kipa man atam e. Hallelujah. Hiche del chu hiu chu, tunin vaicha jongle chun sana khopi nalhun ding ahile, aphai tin la ta. Tunin sana nachoh jou lou mai thei. Sana chu kg khat a lakh 70, 80 ni first class. Kahet khel lou. Sana thengsel khopi ahi. Revelation bung 21 na khoi vet na ahile, van khopi chu adung avai. Mile 1000 le mile 500. Mile 1000 le mile 500 hin, adung avai kitoh chet ahin. Alhung, alampi chu sana thengsel phetvet tabang, sana thengsel akijem ahi. Hiche mun chu lhisona um talou ding, natna um talou ding, kana um talou ding, kil le chah um talou ding, ti chu Pathen thangvah in. Hiche mun che ding ho chu ipi a kipah louva na um thei ham ve. Ithiu jong eiho hi la khat um chu. Chu ani lhum ngailou, thingna jong pul ngailou, ti so. Nom a chu na Christian te thi jongle la um chu a. Hallelujah. Anop ding dan hi kaga gel chu. Ithi niu jongle van ngaina hi chu. Tunin gel uvin ahile, sopite ho. Hoiten gel u. Chunglam thu gel hon vang, tulai, seiset ho jong imachan gel pon ti kati. Pathen natong jouse seiset chang hi. Ka u gin sim chang hi, direct ni vang a seiset na dim jeng. Ka gel lai le haosa ho jouse seiset na chang chu me avei chat kisan haosa pung u atam atam. Ti mi dan. I boina kasei. Pakai natong jouse la imacha kigel lou. Ka vet nai le nikhat hi vlog, YouTube a khun kaji kachate toh khatvei hi ka kivui lha uvin Geljang Resort a toh. Ale bu le me ka kipoh uvin apute toh nomtah a khosah chu mi khat in comment in. Oi pu, ka kipah mama jingin a sermon in kana phatchom e ti chu. Eimi ho mi sei khat kan sei. Anoi langa chun ipi jeh a Pathen natong ho chu banga nomsa thei ni hi bang an. Kukiten, eiho Thadou Kukiten Pakai natong ho hi jana pi louna ka gel lou chu cha. Agenthei ding mong mong a i koi u chu. South Korea ka um lai in, South Korea ka um a Seoul a hi church len penpen vannoiya koi a dimset in ahi. Pathen ajabol dan a chu pastor ho hi first class officer sa lo tam e. Mi na boisah poi, natoh mai ho le, family problem, financial problem chu anei lou jeng u ahi. Ajeh chu, aboipi diu chu sermon hi jeng ahi, koimacha aseise pon ahi. katoh khompi, Presbyterian Church of the Lord ahin, kahung kihei na chu assistant na kapang in, ale English department chu kei le Pastor Michael kiti khan katuh lhon in, Pastor Michael vang hi aum tapon, Korea tuhin Washington DC Maryland a um tai. Ale, ordain achansah pai jeng u chu, ordain achan nina chu kal hoitah khat bulldozer khat toh apeh tha chu, chu tia. Yo ai leo hi kati henu. Pathen natong ho hi ahung gep bit pet le Pathen natong dan i gel u chu. Nikhat hi evangelist alui alui khat hung in tin ka in a. Tegin Pathen natong mong mong nahina chu la ahung ti. Ipi a nasei ham e gang kati le. Na in ahoi mo jeh a kasei. Ahivang na e bu ahoi vale. Ka latrine beh chu hoi hen kati chu. In pastor ho, evangelist ho, missionary ho chu, ahoilou mama cheng ho chu Pathen natong a gel hilou chu sopite ho. Pathen lhacha khat chu nom asah chu nakipah lou ham kati chu. I gamsung uva bon Pakai lhacha ho geldoh umlou va. Itia geldoh lou vang. I taopeh ho officer dimset ni la khat beh in jong, hoi pu na kembona kana peng thei in, kal beh na chohpeh nge ti khat cha umlou hi. Bank manager ho jong i, in a na um a i umsah ho jong. I a che doh phat le bank manager le chu ahivang a loan i thum phat le i pe. Pathen lhacha kigeldoh louna hi Manipur a kati. Kei ka um lai jong, foreign a ka um lai jong, ka gel lai le Korea ka um lai hin, kidang kasa mama jeng mi imu jouse tahi, kun jing chu. Eiho vang chun, bohse nem tama kikoi. Aveicha le ipi dia Pathen lhacha hi avaicha ham kiti kit. Lou abol a hile leiset angailu tai kiti kit. Hoilai cha kabol diu ta. Ale enchang abei le koimacha enchang gape umlou. Pathen gel tau. Pathen i khohsah lou jeh u chu che. Pathen na jabol a hile, ana tong ho jabol kati. Hijeh a nao kanei jouse le, phai langa kanei. Ajeh chu themkhat beh sepdoh kha le ta. Eiho a isei uva hi, Pastor ho, Reverend ho, Pakai na anatoh uva, ahung dammo jongle, church in sang 10 a vet lam kaha het be lou. Mi Pathen hou dan jong hi ahoi lang lang lau ti kati. Hallelujah. Tuni hin leiset a hin seisetna, demsetna akitoh nai. Kei jong katoh chu ahivanga, hapan kipat in ati chu Jesun ama pat in asei. Pathen thangvah in amen. Hapan kipah un, ajeh chu kipaman vana um e, atam e. Min nahehse jongle kipah in ati. Tuni eiho hin min in hehse le vang kidonbut kit chu akhoh dan. Nang heh chu ipi nahi ham. Donbut lou di dan. Hijeh chun sopite ho, tuni hin leiset thunget sanga hin lhagao hinkho a ichate u hi gelkhoh ngai tai. Igelkhoh lou uva ahile, phat khat le ikap diu. Tua nakap ahile, khonung le nakap lou ding ahi. Tulai tah a bol thei pen vang kani maha jong. Sotna pen a against kabol jeh in houbung upa ho toh anil atin kakinil. Ordain ngen hin lai. Pakai ordain kahi ta, kani bol thei tamtah um e. Adih chan asei. Kakha kinil dan dan u chu. 2011 ham khat ahin, Bible sim a kahung doh doh ahi. Amun lang sei le ana ja kit diu ahi. Area khat ahin EPF conference ati. Speaker a in kou. Ale hichea chu kache ahile kani ho hi mithat ahin, hiche bol lou ding ahi. Nabol uva ahile, nagaosap nachan diu ahi kati ahile, kati houbung upa bol thei pen pa hung dingdoh. Oi pu, nasei chu adih tapoi. Ajeh chu iveichat jeh a kibol, ineh lou phat le bol thei. Ale ineh lou phat le bol thei tile dih talou pi chu la. Kalunghang behseh na. Adih in ati mong mong le Tuibong bazar a hung joh in lang kachoh le hi kati. Hoiya la chu kijoh le sepai hon ngen ta diu. Adih lou tina chu la. Sopite ho idihsah na. Bazar a hung joh in kachoh. Ale hiche kasei jeh hin mun khat a ban ibol uvin. Evangelist Paogin kou talou ding chu. Pathen kathangvah chu kei. Thudih kasei nai kati. Akho hi abe tai. Soma khat jong kani apehna kho chu ana hi khan. Ahao mama jing uvin ahivang chu. Haona dihlou jeh chun sopite ho, aji achate ho, khamna thei a logam tauvin aboi kit tauve. Atulou ho, avaicha ho jong chu nom ana nesah chu. Pathen thangvah in umhen. Pathen mi pah pohna ding. Nang najoh vanga Satan najohsah chu la. Vaicha jongle chu khoh loupi chu la, navaicha jongle hoitah hinkho naman a, kitah tah hinkho naman ahile, nasoma khat 100 chu, 70,000 kani joh pan pehsa lui jo chu la Pathen masanga. Nathilto jong kakidah e ti chu la Bible in. Nathilto jong kakidah e, kadei poi nathilto ati chu la. Eiho hin atamtam kidei hi chu. Hoitah number 4 WY Chang. Lou ana khel lai uva chu Moreh ECA, KBC ho, KCC. Abona income chu nasa mong mong hi. I budget u chu crore ijat ham kanei chu la. Tua khang talou pi la. Ken la ha le lo kasap sap jin. Vei khat beh jong hi hung kichai hen lang. Lobby hin kitong le kati nalai. Kei kalung neo lou, nalo bei ding tai am ti uva, chomcha khat na, 14,000 in thon uvin tin chu, anchang nakichop uvin tia chu, kaloinu vang lungdong thim in ti, kei vang kalung neo lou, pi chu, Pathen ivah ding ahi kati. Pathen ivah ding ahin, ivah lou le ama jum ding ahi kati. Ajeh chu, hoitah ka commitment kahet lou chu. Amen. Pathen ivah chu me ta. Ilhahsam sah poi, Pathen thangvah in. Ilhahsam sah lou. Bethel a nu le pa te hoitah in gel vo, nei le gou sum le pai sana dangka ho hi. Van gam a ipolut thei diu khat cha umpon, ipolut thei diu hi ipi ham tile ichateu lhagao chu. Hallelujah. Pengthah sah ta. Na pengthah sah phat phat na nakipah ding chu. Tunin kanu le kapa hi kangailu uvin, kakipah sah uve, Pathen jal in. Achate officer len a len anu le apa donlou atam atam chu. Anu le apa sujum atam atam hi. Anu le apa vil nomlou um hi. Amou jong chu nasa kisa mama, anu le apa sil nomlou um hi. Hichu ho kavet doh a pat a, nahe nu Nengpi hoitah in kingai. Hoitah a kavet na hile, kacha officer hung hi sanga, pastor ham missionary khat hile, eingailu don te ti kan gel doh. Eia hi Neminu Jaboi, Pakai na natoh ding ahi kati. Pathen in chapa eipen, kachanu khu, Pathen din kana pedoh in, kathumdoh hon ahi ji. Doctor hon cha nanei talou ding, ahithei tapoi. Ne, ati uva kaloinu kap chu, akap phat kalunghang behseh na, ipi dinga nakap ham. Pathen nahisah doctor ho chu. Imphal a thim jouse, Imphal a kaum lai a. Ipi dinga nakap ham, kei Pathen hi Pathen dih ahi. Ahivang Pathen hi kei chunga very slow. Oh, angan e kati. Pathen hi ngana chu kei chunga. Kabol jouse a kisuhset set jong. Ahivang en ngol a kahung tao jeh phat le Pathen in na eisan kit kahe chu. Tukal doctor a iche talou ding, taona mol a iche tai, Pathen ibel ding kati. Pathen koma iche ding, doctor Pathen koma. Medical doctor koma iche talou ding kan ti hon a pat na. Jacob taona mol a Pathen kan be hon a, Nehemiah prayer mount a kan but hon phat in Pathen chanu eipe. Hallelujah. Nei talou ding hiti chu, jou chu la doctor ho chu. Pathen chu la thil jouse bol thei. Eihon Pathen tha chu ison lou jeh uva, medical doctor ho poi tahsan uva, nangpi hi nakidoi tapoi tile kathi ding khat te, as kithi ta ding. Nadammo cheh cheh na ho, Pathen bel tang, achunglang gel tang. Thil jouse bol thei pa gel tang. Nakipah ding. Hichun kagel jin ahile, Pathen in chapa khat eipe kit in, kachapa hi Haijang kapa khat nahet diu hin va, Palota Thangthon ana kivop ji pa jin a. Usoi Khogin cha pa chu. Kapa hi ati ta, Kaukhai Gin hi kapa len cha hin kei hi apa neo cha kahi. Chutah le kapa hi Pathen in phatthei boh chu. Atute lah a jong kei tu an mu chu, kei cha an mu chu na kipah chu. Thong ne ne min lun kasap. Boi nang hi Pathen natong ding nahi kati chu. Mihon, amel ahoi in ama hi officer ding ati. Ka ipi officer ding. Tulai officer mi adon lam kahet kha. Ajeh chu Pastor Thangtinlun toh kei hi Imphal a hung khosa kahon in Pathen jal a. Miho jouse kahetna ka-o achat lou hi dih chan a sei. Mihem kibolna kahe behseh in na. Veta tulai jong nute hon nagel ding khat chu, najipa chu vaicha jongle, nangailutna hile, chi chu alup pen a kaga lah chu. Ahova, achom chom avet lele sang. Ahova, kang hoi hoi a, alhei a, midang apoh lele sang, nang napoh chu pha chu la. 800 Maruti sile lu jong, nang napoh chu Pathen thangvah ta. Kipah tang u. Midang a pa mi sese ding. Naga mu jap le thi le, thi le nati. Avei langa um lou ta ko thi lou le, o kajipa hi hen nang kiti. Ajipa thi ding um lou. Vei langa nu thi ding ya. Mi lungthim se. Boi nang hi Pathen natong ding nahi, napan Pathen na katong e tin nikhat hi bag an kipoh in tin neocha khat nalai chu kum 4 alhin in. Bag an kipoh, boi hoiya nache ding kati, London a kache ding. Boi ipi bol ding tile Pathen thusei le. Apa London kache jeh a chu, ajeh chu, kachapa chu kache chena ho, iche thanom dan chu. Hijeh chun 2019 a chun London kache in, ale lhakhat kahung um in, August lha chun. Ale amaho vang Pathen adalha tauve, sopite ho. Pathen dalha tau chu houin tamtah ahi. Ale dale ne, ahouin ho hi, seipop le hi lana, laiya, Upa Lottothang te in chan koi hi dan chu. Ale dale thei kavet ho chu. Ahivanga chim dih dih ngen hitai. Koimacha kikhom talou ahi. Revival ana lhah laitah a kisa ho ahi. Pathen adalha tauve sopite ho. Pathen thu mun khat a kasei. Ahung kai ho chu tehse ngen ahi. Music bol ho jong alukang bet but ngen. U Sim ho hi achapang lou, hiti chu music bol sa ga, nahen lou lai ding kou kha gin to na. Ahen ho ngen ngen. Drum khen nu jong chu kavet a le kati, tehse. Chu ngen ngen chu. Kihahsel mo ne na, chapang thum ahung kai jin e. Chong chu asang asang thei u, chapang hung kai. Pastor pan kala apoh a kapoh khom tho ngen tehse ngen. Pathen adalha tauvin ahivangin, keima eikhohsah, keima eingailou a, keima eikhohsah te chu asang sang chunga phatthei kaboh ding ahi ti Pathen ahi. Exodus bung 20 chang 6 na chu navet ngai le. Exodus bung 20 chang 6 na chu vet le, keima eingailou a kadan thu nit ho chu asang sang chunga phatthei kaboh ding ahi ti pa chu abeipon. England ten Pathen ana hetnau hi kum sang val ahitah vangin, tuni chan geiyin Pathen vangbohna vang anet nalai uve ti kasei nom e. Dih phat phat in kati. Tun vaicha jongle chun aveicha ho, kei tabanga hahsa ho jong chu Pathen in ven nan dopsa nile, an ahova ho chu achate mitmo jeh a chu an juh kit diu, nang chate an kichoh kit diu, Pathen thangvah in. Leiset hi kei a mong mong hiche a kathi ding ti gel hita. Nei le gou hi kilheh hi bou chu. Kilheh to lele hi. Permanent umpoi, temporary ding ahi. Hichun kagel jin ahile, Pakai na katoh sung ahin, kachaten Pakai na hin tong le, eingailu uvin ti kagel chu kei. Nang gel in kati chu. Apengthah poupou le. Christian meimei vang hilou ding. Soma khat le le apeh a, imounu chu Christian meimei hile vang chu sot hi ve ta. Apengthah le vang Pathen. Kei a nung vang pengthah nan Pathen kathangvah e. Apengthah in kacha hospital geiya drip kikhai a genthei tah um lai jong kapom a sumnu langa khu nahung lhun tam ta crusade camp dai nga le Presbyterian. Kache thotho. Kei um jong leng kaloinu koma kasei in kache thotho ngai ta. Lhagao mang tamtah um ding ahin, phachom teitei ding, thil umdan hi kavet le. Hijeh chun kei cheng teng hitin kabol tange. Ajeh chu camp kabol u le thei lou ta, i nga la lou. Kei kache lou le kum khat kinep nau kichai ding tai kati. Ti gam, gampi jang kache na chu. Tuna kihal la tai. Ale naosen chu mi aboipi ding lou, nu le le chu che ta. Nang nau mai chu ipi chu chom lou, athi le le thi tho tho le Pathen khut a koi ti. Kiche jeng chu la. Ale kache ahile, kachena mun chu lolhin dan a chu kidang ta lolhin hi. Mi nu mi pa tamten Pathen api. Hallelujah. Gentheina bei hin akilolhing poi, sopite ho, lhagao thu ana tahsa thu. Tulai in thupi penpen nacha apengthah ahile, hil ngai ponte kati. Nacha apengthah popo ahile, hil ngai le hil jeng, achama, ju don hin ti ngai poi, khaini ne hin ti ngai poi, vangam kai ding khat, khopi theng lut ding khat chu, ama le ama kihet tante, Pathen thangvah in. Keiho langa seihah pen kasei hi. Abu himhim le, thet um thil a, thet um thil bol a, jou pen a, lut le hi le hi, kelngoi nou hin a lekhabu sunga, amin kisun ho bou lut le hi. Hijeh chun apengthahna dia chu, tua hi ikap pen ngai tai ti na chu. Tulai hi counseling kabolna khat na chu mi khat in hitin sei kit in, gen kana bol khel penpen, kacha bol dinga kana koi hi. Tulai bol ding hi setna lom la um ta chu. Nangma koma um khel a pha um lou e. Hijeh a kachate ma koi hi be ta. Kachate class 10 ahung hi phat u le bol thei thei a bol a, school bol jouse jong na, summer camping lou ding nga sei ding kati. Chikah a khu dap lou vai cha ni men. Tulai eiho kah jong hin molcham lai hin eiho ECA kah ahipon kei chi nei. In kou jiuva kachin jouse kavet le bol dinga pen a hung doh a boi ngai. Nang cha phat a pha, aphat a phalou, anei men a bol dinga koi ho toh hung kivop uva supply in tho tho. Khamna theina netai, kakinepna jouse kichai tai ti atam jeh in sopite ho. Hiche hi hoitah a, tua pen a hi Pakai, kachate kasemphatna ding hin tin hoitah in gel ta. Houbung in crusade alah jou talou jongle, lhagao mit a, counseling bol them tah chu naboi ahile, sopite ho, boi in kati chu. Eiho hin thil jat jat joh hi boipi uvin tin. Lekha ha sim sim taboi. Namit doh le chu service nanei chu service a thupi pen a gel pau chu boi hi. Vangam identity card joh hi chu boi hi. Chi a kho joh hi. Vangam identity card chu hoiya nakilah dem? Jesu natahsan phat nanei hi. Chonset dalha. Hijeh a chu cross a guchapa banga hi kagel a cross a jetna khat kikhai, khat hi avei lama kikhai chu na. Ale hiche vet na hile khat ajet lama kikhai, khat avei lama kikhai. Hiche cross a thipa, mi guchapa, mi khang gilou pa hin, ven sopite houin a kai khalou hi chu. Houin a kai khapoi hichepa. Von hoi in jong kivon khapoi. Soma khat jong pe khapoi. Baptisma jong chang khalou ahi ama hi. Ale agel a hile ipi asei tile, Jesu Christa koma ngaidam athumna ding jong chun khupson atao thei poi, Jesu cross a kikhen be. Thi ding, thi dinga, naked a, akeu changa, sagoh keuva um laitah in tao ji jong hepoi, khupson atao thei poi. Ahivang Jesu, nagam nalhun teng le neihe jing in ati chu. Pathen thangvah in. Amen. Kisih puma, lunghei puma, chomcha khat atao vang chun alungthim a kisihna um ahitai. Jesu, nagam nalhun teng le neihe jing in tile, Jesun ipi asei a, tahbeh a kaseipeh nahi, tunia gam loupi a paradise a imu khom ding tai ti chu Pathen thangvah in. Athupi penpen huhhingna hi chu sopite ho. Nang le kei, nang organization chu semthu chu, huhhingna nei phat le organization chu hung thupi ahi. Pathen thangvah in. Hatoi to diu chu la missionary sum jong. Ahilou le soma khat jong hoitah a ipeh diu chu la. Ahivanga thupi penpen hi cross a guchapa, michonsepan simple tah a, Pakai, nagam nalhun teng neihe jing in ti chu. Tunia gam loupi a keima toh imu khom ding tai. Paradise hung tai na. Pathen thangvah in. Mitphet kah lou jong tahsan ding, kum tamtah kana hol tai, ati chu nalai. Mitphet kah lou a tahsan ding kum tamtah kana hol e tile sot tah tah kahol ngai lou. Na lungthim a na chonset na ngah nom a. Tujan a hi Pathen henga na kilhan nom a, na lungthim a in na lhun phat le, Pakai, hiche kana bol e, kei mi chonse kahi, mi jonu kahi, kajipa umlou kahi, hiche kana bol e, kajinu umlou kahi, hiche kana bol e nati a, na chon le jouse na phon a, dalha pum a, Pakai, tuni hin ka tahsan tai. Nang thina hi, cross a na thina hi, kei nei lhatna ahitai Pakai, tahsan ka kisang tai, tia na kipom ding. Ama na jui ding chu ahi, pengthah kiti. Pathen thangvah in. Amen. Pathen in athu hing nei seidoh nau ichan cheh uva din phatthei boh peh tahen. Ka kipah e.